Bekkunore patturu turu aro juju. Aja gorong tumi bekkun gom ago bul. Te ecche Modhu Purnima bekkune hobor po, hillettun duri mane social mediat share gotton. Tumi indi no indi, ekkettuni no ekkettuni dikko bul. Te ecche Modhu Purnima bo bepare ekjone mane hojoli gorotte hor, Ingrejidi bile age, puri no jane, meaning hobor no pai, ekka bujei dicchoi. Te iyen Wikipedia, Changma-une do Wikipedia bej bej jan, dega pore. Aro judi hissu no degi guri hole malen bej no jebak. Ei iyot Wikipedia, te tar por Modhu Purnima. Ta Modhu Purnima bepare mane internetot Wikipediat hi lega age? Modhu Purnima bo olode je, iyet mane Modhu Purnima Bangla lega age, Ingrejidi lega age. Ibe Honey Full Moon Festival, mane Modhu festival ai ibe amar je Buddhistunor. Te iyot mane lega agede hona hona manai, enuju mane lega agede Boruagun, Bangladesh-o Boruagun bele Changmagun, aro se loge loge Sittinga Hills-o Changmagun, se loge loge aro Mon people of Thailand, Thailand-ot hoyekko manuj agon, tarayo manan. Te ibe ejede olode Bhadra majsot, Bangla maj mane Bhadra maj, ibe September, August-ot sedokke eje, te ebola September-ot icche. Te tar history hi? History-an olode ibe iyet mana jaide, iyan olode ei kahanibo onusare. Ei somoyot Pari Layaka nange ekko je bandor elo, jibe nahi Bhogoban Buddhore bele modhu dan gocche. Siyanotte. Te iyen start hinguri oye Modhu Purnima bor tar je history, tumi do hobor po Modhu Purnima bot etto Buddhore phol dan gocche aro bandorbo mane modhu dan gocche. Te iyen hinguri start oye, start oyede olode jekke nahi Bhogoban Buddho nuo nuo dhormo prochar gocche, bhikkhu songhot mane jaga jagattun mane manuj icchon bekkunore mane te iye probojja diye, bhikkhu bani, bhante baniye, sromon baniye. Te siyot mane ikko mukke bhante ikko elode Kosombi. Kosombi nange ikko bhante elo, te aro onyo bhante elak mane rank-otte ane, position-otte hocche bajedak mane mui dangor, ode hoide mui dangor, ode hoide mui dangor. Haro hoda mane hiye suno suni nei. Te siyen hi oye Buddho jekke dikke tara je bhante-uno mujungot unity nei, ekota nei, edattun ode dangor sedai, odattun ode dangor sedai. Mane Buddho bohut tarare bujibar chesta gocche, nei mane buji no pare. Tarare je buji no parena karone Bhogoban Buddho hi gocche, tara jokken mo hoda no sunodon, te mane sur guri, mane juj guri pollene mane hudu je jarot jeyegoi, mui hotte gaga olo guri mane jarot temboi guri. Jarot temboi guri iye guri jeye, ei murukkunore hor bojele malen mane mor dukkan baribo. Te jarot jana poredi hi oyede, siyot je bandor, bandorbo je elo, bandorbo aro iye etto, siyot tare mane jarot tare degon iye goron. Local aro je manuj elak, jarot jeinei sikari manje suk peyon do, onyo manje suk peyon do, iyan mane iye Dhammapadot do lega age. Te se somoyot bandorbo etto tare seba gocchon, ettoi mane huri haje mane guri guri thedo, mane tare bajedo. Te iyan te hitte mane iye oye, Bhogoban Buddho jana poredi je di bak bhanteun je bak bak oyon, dibe je group oyon, bak bak oyon. Te bak bak ona poredi jekke Bhogoban Buddho jarot jeyegoi, jarot jana poredi bhanteunore mane dayokkun dayikaun siyong dena bon gocchon. Siyong dena jekke bon gocchon, tara heno padon hitte mane di bak oyon. Mane tattun te dangor sedai, tattun te dangor sedai tare te gobe. Te dayok dayikaun hi gocchonne tara bhanteunore bhat dena, siyong dena mane bon gocchon. Siyong dena bon gocchon, pangot mane bolana bon gocchon. Te siyani ye dikkon bhanteuniyo buji pacchon. Bhanteuni buji pacchonne, e amare do ikke ole malen ami do bhat hei no hebong. Pet pora hei thebong. Mane Buddhore amar hoja ja puribo, ana puribo. Te tara hi gocchon? Siyot mane temmang gurinei Buddhore mane hoja jebar jeyon, Buddho idu mane ekota oyon, ekota ani Buddhore mane hoja jeyon, map makkon doi, Bhogoban Buddho mane tui bele ai. Iyet ai mane adamot ai, ami ekota obong, amar je moddhe je bidire bidire amar je iye age, ami siyeni hom guribong. Singuri hone mane Bhogoban Buddhore anyon doi, daga jeyon. Te Bhogoban Buddho do iyet jekke nahi borso majcho start oye, Asar Purnima na Srabon, Asar Purnima bot jekke nahi borso majcho start oye, jarot te sekkettun start gocchegoi. Te borso maj, te Srabon maj, te ikkunu ei ibo Bhadra maj, mane siyot di maj oyegoi. Te di maj borso maj guri guri do jarottun ei no paribogoi. Te hi gocche Bhogoban Buddho, te siyot do bhikkhuni hojoli gorana pore te no eje. Te majcho sej ole mane borsabo sej ole em hoye. Te Bhogoban Buddho jekke borsabo sej oye, sekkene ecche oi bhanteun je di bak oyon, se di bak ona bhanteun mane ekota oyon. Ekota oyon, te se loge loge Buddho jokke ecche oi, firi ecche oi, sekke bandorbo Buddhor pune pune ecche, ettoi mane Buddhor pune pune ecche. Te jekke etto je ejer Buddho pune pune, Buddho tare mane hoye, iyan tor mane sibine tor limit, mane tui ebare, e bidire no ej. Mane bidire ele tore mane manje hosto dibak, duk dibak, tor te mane iyot khatara age guri Buddho ettore bojeye. Te bojana poredi etto sittun bara te bidire no eje. Jar bo et te manuj degele dorebo, te no eje. Bandorbo te je pune pune ecche. Te otte otte je purnima huri huri, ei Modhu Purnima huri huri Changmar adamot judi bandor ejon, hono ekkan jib jontur ejon, sigunore mane maribar no don, no maron. Mane ago dinno dokke bandorbo, karon se Buddhore jibe mudu dan gocche, se bandorbo mane Buddhore otte otte toge toge adamot lungegi. Senotte bandor ele mane manje adamot judi bandor ejon purnima hure hure sigunore honodin no maron. Te ikkunu hoda olode ecche je purnimabo mana or, ei purnimabor je uddesho, ei purnimabo je important, important hi olode, bandosse mane mudu dilo. Te ikkunu iye manje ekdagi pejor oron te ikko bandoror tar settoman hene gyan age nahi Buddhore te mudu dan gotto. Ikko edor mane settoman tar gyan age nahi mane etto tare phol dan gotto. Te Bhogoban Buddho do ettore begottun mane salak aro tare iye hoi jeye mane olo guri thai diye, santi guri thana iye. Te se loge bandorono do salak, manjore jiyan degon, siyan tara goron, ettoyo te guribo. Te bandorobo iyot hidikke Bhogoban Buddho jekke di mas song jarot borsabas gorer. Sekkene jekkene tare Buddhore suk peyon manuchchune, Buddhor loi milai dak, tare mane hiju hiju honokkan hebar jinis, iye guribar, iye pei hebar jinis ani didak bandosse gaccho ugurettun siyani sei thedong. Te ettoyo siyani degido. Te e siyani deginei mane iyan chomotkarik balokkani ghotona mane ghudi jeye, judi Buddho dhormo, Bhogoban Buddhor mane Mahaparinirban oi jana porediyo jekke Buddhist songiti gocchon mane conference gocchon, siyodo mane jekke boi likkon Sutto Pitok, Abhidhamma Pitok aro Binoy Pitok. Te se mane ei tinno pitok likkon, se loge loge onyo pitokko no legon. Jiyen nahi Bhogoban Buddhor edikke tar personal jibonot ghudi jeye ghotona, jiyani chomotkaro dokke lage. Bhante une sekkene hoyon de, Mahakassop parapang se bhante jibe nahi te president elo se iye conference anot. Te hoye de, duri ami edikke iye ani andhobiswas, andhosroddha dokke, chomotkaro dokke ghotona ani ami judi loi de oi, boiyot, kahanit, storyt, manuchchune se chomotkaro picchendi jebak. Mane dhormoan hi siyan no sinibak, mane dhormoan no palenei, silun no palenei, tara bana chomotkar jadu indi, mane riddhi thiddhi sindi mane jebakkoi. Siyan hone te siyan no lon. Te bandorbo do manjottun diginei, ettoi manjottun diginei mane siyani gocche de. Te iyan mane chomotkar dokke ghotona, te arekkan ghotona Nilgiri etto jekkene Debodotto tenga dinei mane ettore pagol gurinei jempai nosse dorobbo habinei Buddhore mara bajedi, siyodo mane sedekke oye. Mane balokkani chomotkarik dokke ghotona Buddhor jibonot ghudi jeye. Te siyani hitte bej guri mane highlight gorana noi, highlight no goronne karon olode manuchchun uju uju chomotkar bej becche jan, bej, besis guri mane je iye buluk suluk uju uju manuj ba andhosroddha hatte mane important. Andhosroddha hatte important jiun romo. Haro hoda no sunon. Sigunore mane dor laganayo thik. Esenotte ek dagi siyani use gocchon. Te siyani bej misuse noi para. Ei andhosroddha, andhobiswas iye jekkani elo, siyani mane Buddho dhormot hub mane hom lo oye. Karon Buddhor tar aim elode bana silun. Silun mane mujungedi barana. Manjore bojei dena, siun palana. Karon jadu chomotkar loi riddhi thiddhi siyani loi manjor bala noi. Bana dhormoan erinei onyo pade jandoi, senotte noi. Te ecche je purnima bo age, Modhu Purnima, te Modhu Purnima odo bekkune mane Changmar, iye, Arunachal, Tripura, Mizoram, Changma jidu jidu than, te aro se loge loge Bangladeshot dole dhumdham manan, onyo jagat hobor no pan. Te Modhu Purnima bo onyo jagat dega no jai, te Changma jagat hitte mane dega jai. Changma jagat ho, onyo jagat ho, te ei Boruagun tara do Raja Bimbisaror tara ongso bongso guri hon. Ei puroni Buddhist je paramparik Buddhist agon, tara idu ei dinun dega jai. Te edikke Buddho do mudu dan gocche, muduan do hele sot midi, halik bana se midigan hakkon thai. Te Buddho dhormo onusare je Buddho hoye manjor mon mane ontor thide ole je, thide oleyo je monan, je monan thide oleyo at least baccha ani mide poribo, kormo ani mide poribo. Te se loge loge ek dagi je sotto hoda ani siyani do thide ek dagi pebak. Te siyan pele mane hissu guri no acche. Jiyan mane ujit, siyan hole ek dagi do mide no pebak. Bekkunotte jiyan sottan bekkunotte sot noi, midean bekkunotte mide noi. Te jai hok, jiddurok mane bachan je hoda batta hoi, siyani mide ona dorkar. Te je sotto hoda ani lodo ek dagi mane pire pudi hiyet mane raudi gom no lage. Judi mot khai di, branji khai di manuchchore hoi, "Tui harap manuj, tui te mot khaj," sibe mane jimitot rag tulibo. Sedokke ohonkari manuchchunore judi hocche, "Tui ohonkari," edokke edokke, sibettun mane bujutture rag tulibo, jemba manuj odo sat. Senotte je baccha, jiyani gom, jiyani somyak, siyani hona dorkar, mide pude para, bebohar, manjor mon, bachan aro karmo, ei tinan balok din, balok din song tigi thai, pudi thai, manje monot ragan. Te ecche je purnima bo, Modhu Purnima, te ek dijone hojoli gorana karone mui ei video bo se ek dijonotte banangor, jara nahi hojoli gocchon, mui do mane honobar no banang purnima un neneni, prai hom baneyong, te jekke hojoli gocche aro no uri, bapponge hakkon somoi nigilenei tatte video bo banei dong, upload gorle 100 jon sele sittun mane 10 jon puro puri sebak. Bekkunore patturu turu aro bekkunore siji Modhu Purnima.